ṭhan ka duh. Nan theih bantukin Rungtlang au thong kan dir khan te a kan zohmi zong nan um lai lam tan ṭim in a kan zohmi zong nan um lai i kum li dang kum li rang lo kha kan kal ve cang i ni tiang Pathian lamhruainak si kan au cuahmah kan kal cuahmah ko timi te kha van chim ka duh i nanmah bantuk nih na kan zoh na kan zoh sawsawh lawng si lo phaisa zong nan thawh caan ah te na kan dirpi nanmah thawng in si timi te zong kha pahnihnak ah pakhatnak ah Pathian pahnihnak ah a kan dawtu kan mipi hna nan cungah kaa lawm tuk timi te kha vun chim ka duhmi si. Cun sisehlaw Pu Fung na comment na biahalnak vun lut ko ning law atu na chim bantuk khan kan nih hi hika Rungtlang aa thong in te midang phu zong khi kan soi bal lem lo nan thei tuk le lo vun chim awk ngai nan thei lai tiah ka ruat lo kan ralring ngai ko mi soisel mi phu kan si lo kan mah rian te kan i hmaithlak in hi tiang kan kalmi si timi te kha vun chim ka duh. Amah belte cu kanmah CDF Hakha kan rianṭuannak soisel tu tete khan an tam ngai tam ngai i lenglei mu a kan zohmi cu nan si theng lo tu zan ah hin a lenglei minung si theo lai online ti bantuk an ṭial te khin lehnak zong kan tuah bal theng lo. Asinain mah kha a si lomi kha tam tuk an ṭial tikah khan cheukhat kha i zumh sual zong kha fawi te ve. Mah ca khan pufung nak halmi te kha nidang ah cun chim awk a tlak lo ti bantuk hoi kum natein tuzan cu tlawmpal te vun in leh a tawinak te in let ning lo te. Tuzan ka chimmi hi official bantuk khan cohlan khawh zong si ko. Keimah rianṭuantu NA ah tulio ah president dirhmun zong a dirmi ka si caah khan CDF kan ralbawi pawl nih khika ramchung kan ralbawi hna nih te an min kha cun chim ve lem lo caah khan min cu um lo te hruaitu hna nih an ti ko caah khan hika le ram deng ramleng bawmhnak an hmuhmi tete in he anmah ca pumpak caan hman inn le lo an cawk timi kha a hmaan lo taktak mi si timi kha chim ka duh. A ruang cu phaisa kuatu hi hleice in kanmah North America hei ti ko selaw phaisa thazaang lei cun tarual deuh kan si ve ca khan phaisa thazaang in tam deuh bawmmi kan si. Kan bawmhmi nak hi kanmah nih kan theih dihmi si. A ngaingai kan chim ko ahcun tuzan ah hin hriam le nam kan cawkmi vialte hi kanmah nih direct in kan cawkmi si. An kut zong khan phaisa phak lo caan tampi nan theih awk ah te tuzan ah khin kan hruaitu hna kut ah khan phaisa i a cash in kan kuat hna i kan hluai hna an duh paoh an hmanmi zong si lo. Mah caah khan ramleng bawmhnak in a duh paoh in khua an sa timi kha a hmaan lo tukmi si timi te kha tuzan ah vun chim ka duh. Cun ramdang tete zong in kuat hna Australia, Norway, Japan, Korea ummi Laimi zong nih an bawmh hna. Mah bawmhnak tete zong khi tu bantukin CEC timi pi kha upa vialte kan i tonnak ah maka cu kan hman lai, maka cu herh phaisa, maka cun a kal lai, ei awk din awk ah matin a kal lai tiah ṭha ti cheu dih mi si. Hakha Battalion 1 2 3 kan nei i ṭha tein an ei awk an din awk mi a tam deuh ne tam deuh ning a tlawm mi ne tlawm deuh ding in a ṭha tein aa ṭhen khawhmi kan si. Sullam te khua kan sa. Phaisa lai hmanh hi pahnih kan neih hna. Te mah pin ah cun audit hi ni kum lei.